tèngalè. Ghi. Torè tèngalè cerita-cerita, kisah-kisah orèng-orèng bâ'-lambâ'ân, para ulama, para sahabat, è dâlem ta'zim mereka ka solat apa-napa. Sabâb è dâlem solat ka'dinto tidak cukup kaulâ panjhennengngan hanya apa-napa? Hanya aghuli, aruku', asojud, tapè harus bâdâ ta'zim keluar dari atè, pengagungan terhadap Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Karena kita di saat asolat harus menyadari bahwa kita samangkèn parappa'na ngadhep ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' bâdâ sè adhâbuwâghi, "Wa kam min musallin ma lahu min salatih siwa ru'yatil mihrabi wal khafdi war raf'i." Bânnya' orèng abhâjâng sè èkollè dâri bhâjâng ghun karo ngatèla' mihrab, ghun karo ngatèla' paimaman, bân ghun karo panèka sè aghuli, aruku', asojud, toron, ongghâ, toron, ongghâ. Panèka kalakowanna. "Tarahu ala sathil hasirati qa'ima, wa himmatuhu fis suqi fil akhdhi wad daf'i." Bi' sampèyan èkatèla' orèng panèka parappa'na bâdâ è attas sajâdâ jhâng-manjhâng. Bi' sampèyan èkatèma orèng panèka parappa'na abhâjâng. Padahal otegghâ orèng, atèna orèng panèka bâdâ è pasar, kassa'. Bâdâ è pasar. Sè bâdâ èpèkkèr ghuru dâremma sè majâr, dâremma sè mellèya. Ponapa maksod ka'dinto? Bahwa è bâktona abhâjâng, è bâkto asolat kaulâ panjhennengngan, akal ka'dinto harus hadir, atè kodhu hadir. Sampè' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa lil abdi min salatihi illa ma aqala minha." Tadâ' sè èkollè dâri abâ', dâri kabulâ, dâri solatta, kecuali ponapa sè è dâlem solat ghellâ' abâ'na hadir. Ponapa sè ta' hadir dâlem solat, ta' khoso', iyâ pabâli. Bi' Ghustè Allah Ta'ala èpabâli. "Wa annal musalli qad yusalli shalah, fala yuktabu lahu fiha sudusuha wa la usyuha." Dhâbuna Kanjeng Nabi, bisa jadi bâdâ orèng bi' Allah Ta'ala saperempat solat ta' èangghep, bahkan sekalipun hanya saperempat solat ta' èangghep. Meskipun bahkan seperenam dari solat ta' èangghep. Apa-napa? Sabâb sè èangghep bi' Allah Ta'ala hanya solat, sè è dâlem solat ka'dinto kaulâ bân sampèyan atè hadir. Atè hadir, atè khusyuk. Palèng bhunten sadar jhâ' abâ' parappa'na asolat. Oke. Berarti langsung kita cerita samangkèn. Lambâ', kita samangkèn nèka èdhâbuwâghi, "Laqad balaghal khusyu' fis shalah bi rijalin minas salafis salihil arifin bi jalali qadris shalah wal alimina bi azimi mauqiha minad din mablaghan azima." Famin dzalika anna ahadahum kana yaqa'u alaihi thair wa huwa qa'imun fi shalah aw sajid yahsabu annahu haidun aw jamad min syiddati hudu'ihi wa tuli qiyamihi wa sujudihi. Jadi, bahkan bâdâ sebagian dari para ulama ka'dinto carèta'aghi, è bâkto asolat ka'dinto mano' menghinggap. È bâktona ruku', mano' menghinggap. È bâktona sojud, mano' menghinggap. Mano' nyabâ'. Dâri mana? Dâri abit. Manjhengnga abit sampè' bi' mano' ètangghu kajuwân. Aruku'na abit sampè' bi' mano' tanggu bâto. Ka'dinto. Èngghi. Bânnè pahalana. Ponapa panèka? Èngghi. Ngèna'aghi bâdâ. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Èngghi. Pernah juga ca'èpon ka'dinto, "Wa qad saqatat fi Jami'il Basrah ustuwanah, inza'aja li suqutiha ahlus suq, wa kana ba'duhum yusalli fil masjid, falam yash'ur biha min syiddati istighraqihi fi salatih." Pernah juga è Masjid Jami', è kottha Basrah, bâdâ pang-pang ghâggâr. Orèng-orèng sè bâdâ è pasar panèka takerjhât, dâri nyarèngnga monyèn pang-pang sè ghâggâr ghellâ'. Tapè orèng-orèng sè asolat è dâlem masjid pagghun. Ta' buru. Sè asolat è dâlem masjid ta' buru. Apa napa? Dâri khusyu'. Ta' sadar jhâ' panèka bâdâ pang-pang ghâggâr. Maksodda bilâ pang-pang ghâggâr, ya otomatis bisa jadi masjid ghâggâr. Tapè mereka, subhanallah. Kodhu. Tadâ' sè ngèdhing. Bahkan ècarèta'aghi bahwa suatu ketika dâlemma Sayyidina Ali bin Husain, kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto terbakar. Dâlemma Sayyidina Ali bin Husain terbakar. È bâkto ka'dinto Sayyidina Ali bin Husain, Ali Zainal Abidin ka'dissa', sè asmana jhulukna Ali As-Sajjad, beliau parappa'na sojud è dâlem. Èngghi. Orèng-orèng sè è lowar masjid ka'dinto, sè è lowar dâlem acerrèng, "An-nar, an-nar, ya ibna Rasulullah." Adhu, Ghustè. Kompoy Ghustè Kanjeng Nabi, torè kalowar, torè kalowar, torè kalowar. Falam yarfa' ra'sahu. Bahkan dâri sojudda panèka ta' jâgâ sama sekali. Saamponna lastarè dhâri solat, èparèksanè, "Masa' ta' arassa ajunan? Masa' ta' arassa jhâ' panèka apoy aghulâ pènga' panèka?" Akhèr dhâbuna Sayyidina Ali bin Husain, "Alhatni anhu narul ukhra." Kaloppaèn ko' ka apoy dhunnya, kaloppaèn, dhâri tako' ka apoy akhèrat, ya Allah. Oke. Kamèla dhâri ka'dinto kaulâ panjhennengngan salalu malarat nèndhâ nga' mereka, istighraq, tasellem è dhâlem solat. Betul-betul sampai tidak menyadari. Paling tidak kita berusaha, harus ada usaha. Ghân ka'dimma keberhasilan kita, bisa jadi bi' Allah Ta'ala sè èarghâi panèka usahana, sekalipun tadâ' hasèlla. Apa-napa Allah Ta'ala Maha Asy-Syakur. Allah Ta'ala andi' sifat Asy-Syakur. Sakonè' amal dhâri kabulâna èarghâi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè manabi bhâjângnga salalu ta' samporna, tadâ' usaha masamporna, lahir batin rosak, pas mènta ghânjhârân ka Ghustè Allah Ta'ala. Adhu, todus. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Maka ngèrèng kaulâ panjhennengngan è dhâlem ibadah dâ' ajunan Allah Ta'ala. Èngghi betul-betul jâgâ tata krama ka'dinto. Jâgâ tata krama. Panjhennengngan acabis ka para kèyaè ka'dinto sè ahli kuliah panèka todus. Sè bânnya' kuliah dhân ma' kaè todus. Ponapa polè è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, è nalèkana solat, kaulâ panjhennengngan harus lebbi toma'ninah, harus lebbi waqar, lebbi, ponapa ka'dissa, lebbi khusyuk, andhâp asor, todus, tako', kodhu bâdâ kabbhi dhâlem atè è nalèkana asolat èngghi. Mandhâr kaulâ panjhennengngan èpadhâddhi orèng ahlus shalah, ana' poto kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng-orèng sè ahli shalat dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto korang lebbi nyo'on sapora. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.